Kan kap di chu happy. Kin kap, kin kap, kin kan kap di. Kin kap te, te happy. Chi ka u ngou in kin le a kiloppi nan te ta kan cho. Kimi. Nin kikap de ka tha mo. Lim, lim, lim. Hele. One, two, three, one, two, three. Pai. Kipa mi. Cha an hom hon le, keiho cha chu i don diu ahi tan. Keiman, cha don na diu cha lhasam te hi nang la, Pathen koma. Tun, keiho hung kalson ho tuten, hung kikhom jouse chu, hichan chu hin tun, abana hi, phat chaina chan in pute khut a hin pedoh in tin, cha don jong le nahon, phat nan kilah uva. Sini yau lo na. Vangnei thumpi diu chu, hichu nangho pa achai chana na. Ete kipa um. Kimi. Kaleng ka mai na. Cha ka na ne. Vahsat ne. Ya, na sa, ya, si ko. Ajeh chu mi tamtah, mi tamtah phat hi mang mana, mang thei lou, mana nau tamtah um ahi. Hiche ho lah a chun, Pathen lungset dan hi ho, mi tamtah pran keiho, mi neocha hi jong, mang khom thei dinga Pathen in phat thah thei ding, amasa in Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Boina, hia chung chun kinei ding chun, hilanga chapang ho, kei chapang chu jao ahi, pa sa. Hilanga chapang ho chu. Ahile, la chu ka khat, ka to, lo, program dang ka bat, lung sao sin tu bu ke. Hilanga phone ka da ha, ti phone chu ka kila a, ta ka hung ni ni ta, program dang. Ti chu ahi, chan dia chu, ham, ka boi chan chu nai di chu. Na hung ding jong, ham, ti welcome na ti dan na. Ma ko nam ti pu. Jong le, ti le ti mu ti. Ai pi jong le, tu na hung kalson. Tute tate ho, tute. Be te ni, ti. I jousen, ti na, ti welcome na tum ti te hi jong le, tu ni. Tu hin, keima in i pa hin na. Ka hin na, ka jan na. Salam kahin pe e. Oh, chu. I kilim man se su lou jeng na. Ka chan jiu te. Langkhat na chun ka gel a hin ka kipah e. Ei, langkhat na sei dinga chu, ei chu chapang kihi in, neo jo kum kha jong kihi in. Ka gel a hile chun, ka kiphat lam a chang in chun. Hijongle, tute tate hon. Adol ahi. Ni dinga chu alom ahi, nati uva lunggel nanei lhah uva. Nahung jang u le chun, si kasa poi na khat na sei ding. Ka kipah thotho. Ti pa chu ahi. Hijeh hin, kei gel dan a chu kiti nei le, asi, chun gel pou hiti. Ken ka gel dan a chu, um chu la na, upa lang diu na. Kei gel dan a chu kati upa lang diu ho, ahilou le mipa lang ho. Upa hi hijongle mipa na. Tehse lang ho. Jo chun hi leu hen. Lom dan ti chu kei ngai dan hi. Ei ang le. Inu, ipa um hi. Tehse kem ni. Agel pu chan hung na. Ei, ti chu na ka vui nang pui dei tun. Deisah jeh a chu. Na hung kibol a, lunggel hung kinei. Thu hung kisei hi um e ti. Lai chun ni ding a um chu pui. Na di ta sei ding a chu. Ni chun, na khat na sei a de. Ka kiphatlam jeh vangin, langkhat na ka gel a hile, ka kipah e. Pa ka ja sei lou ahi. Ahi chu mi tamtah chan thei lou thil khat na ahi ding chu. Ka chunga nan chusah jongle, ka kipah thotho e, ha pan ka kipah e. Ha chan pan ka kipah e, ti pa chu. Na gel a ka ja sei lou nom hi ti. I kin ho hi, ken jong ka ha hethem poi, adih tah sei dinga chu, ei jong chapang a kihi, hitabang kin ho hi, min jong i koma hung bol kha deh lou lai, in jong mi koma kibol kha lou lai hi adih tah sei dinga. Kei jong cha, ka chate nungah gollhang jong nei tan, MA achai gam doi tan. Ahivang a pute koma hitabang kin ho ka bol lou. Tua hi, nangho nan bol pau hi, kan gel a hile, kei jong kha lou na, kan le nei kha na, ka gel lou na ta va. Hei, hitabang thil lou, kin loupi tah, kin hi bol dinga lom e ti pa hi, nangho a kona hi, kan le gil lou hi ta va sei dinga. Hi chu kei dinga jong chu khantouna khat jong tin ka le la in na. Hitabang bol chu hi. Ni chu nei pi jong le, tuni in, i pu i pa chun, nao bil sut ati le. Ei jong chun, atah mong mong a chu sut dan ti chu, i lungthim ahi. Ei jong le, te so chun, mi a thu pa chu. Khankhu nunkhu pa chu. Ahilou le, custom pa ti tau te na. Hiche pa chu min a kipi thu ahi bou ni. Chapang ho thusei le chun, sut tah va sut mong mong a, bil sut mong mong ding ti chu, lungthim a um hi ahi, kigel hi, adih tah sei a chu. Hia chu, toh le tah hile, toh le tah na ma va chu, tuna, na ve te ni na ka hung hon na. Ai, nao bil sut na ki du ve ka ti hon. Ai, heo kin ka ja ve. Na ve te, hung hon na. Nao bil sut na ki du ve. Bazar langa ka ti hon. Kin ka ja ve jo le. Heo ka sun tauve. Bil chu ka sun bang tauve. Ti le hu tang a phai. Ai pi jong le, chu ti tante. Bil sun pa chu hai tante. Ai pi i ki tho tho ding. Ati in. Ipi ham bil ba khat na. Bil ba khat be chu chu pi na ba pi ti chu. Na hung hi ki. Ti to ki khan a chu. Ka ti la ba ya la. A bil ba chu an chu pi a ki an ba ti ai ta. Ti pa chu. Nang chu khom na. Chang ho. Hello ho ding na chu ka ga sei tin. Ai pi jong le, chi dan i bol khel va hi jong le, chun le, chi chu hi thei pon ti chi jong le, nu mi pa u le na. Ya, sei mong chu hi poi le, jong le, keini la dan, keini gel dan na chu. Hiti chun practical mong mong chu kibol le, ti chu. Keini lunggel. Ahi to va na chu. Kibol hen nang le, keini chu kipana chu tam kimi ti ti dan diu va chu. Practical tah va chu ka chi hon na. Kimi le thang ta kan bol ve ta. Ti pa chu tin. Ai pi jong le. Na tun program tam ta sa ga sei tin. Sei ding jong chu ka ha he behseh poi na ka na sei a hi le. Hitabang gol ho hi bol, bol kha be lou hi di chun. A thil ti dan ta ti hi ti chu le. Jou tin le. Program sei phat le. I pu i pa in kipi pa chu. I kipi jou hin tin. Hi chu pi ham tia le. A cha lo en na. A cha kipu hi khu la na tu ke. Kipu. Phat le na kipu hin tin. Ti lo, hi chu phat sei ding ka ti chu ahi bou. Hi chu masang chun ka u na, kei chunga pa. Kei chunga chan hi ama hi. Ta Gelbunga ho chen ahi. Hilai hi ama hi ni na. Ama het tiken. Het tiken hi kum jat nung khat at tu ai ta. Eiho. EC ho to lo hi, TBC le mana. KBC ki la ta. KBC ho hi alhangpi a het tiken a kipu ta bang jo ko sung na. Het tiken kipu ta bang le ta ma. Time kum 10 lampi hi, het tiken a ta, kei chunga chan ahi. Ama hi chang ho chu ama ti la ti na. Jesu ama phat an la le. Ale, kihon phat le che chen ke ke kila du ta mo le, kile la ki don kila du ti le ti le. Win phat an kila le phat chai chai ya su na. Ama mo an ko le ta ti. Chu chong chong ka la se ti. Aman jong phat la koi le chan khat chan ni se ni la ma thu ti. Pa thu hen lang na thu ni thu ni pi thu hen. kha hi ti. Phat chomcha a chu i sei le nu nu chan ti hi tin sei hi lam ngai dam hi ti. Amen. Le i phat ho toh i hin pui jing in. Tilai in mun chu, chuma anam jong lou hen.